Kia ora, tēnā koutou. Anei te tino Milne o ngā Milnes. Ah, kia ora. Kōrero i tērā anō. E te whānau, nau mai ki Whetūrangihia. Whakaora rākau, tukua! Ko tā mātou whāinga matua he whakaatu atu i tētahi huarahi atu anō mā ngā rangatahi mā te hunga taiohi, atu i ngā mahi kapa haka. He aha ngā painga o tēnei whakaaturanga? Ka rangitāmiro i a tātou te hunga rangatahi. Ā, maha ngā whakataetae e whakawehewehe nei i a tātou te hunga rangatahi, ā, te ā-rohe, te ā-motu, engari, wēnei kaupapa pēnei, ka haere mātou i raro i te maru o Te Arawa, ka ria te kautū, kāore a Raukura, kāore a Te Puku o Te Ika, Te Arawa waka. Ko Matariki ki te rangi, ko Whetūrangihia ki te whenua. Te whare tapere o Te Arawa, take a bow.